Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Tuhan menangkap balam, balam hinggap di batu kualam. Dari bunyi sambutan salam, macamnya jamaah ini belum makan malam. Apa kabar semua jamaah? Sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Yang berhormat Cik Rodiah Syafi'i, Ahli Parlimen P200 Batam Sadong. Yang berbahagia Datuk Sri Haji Muhammad Narudin bin Haji Majais, Wakil Khas Prima. Yang berbahagia Datuk Posa bin Haji Majais. Yang dihormati Encik Jamain bin Haji Wahab, Pegawai Daerah Gedong. Tuan Haji Abang Roni bin Abang Sadili, Pemanca Gedong. Encik Adian bin Saleh, Penghulu Gedong Proper. Yang berusaha Tuan Haji Julkipli bin Haji Net, pengerusi Masjid Al-Kautsar Gedong, merangkap pengurus program. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini peringatan akhir zaman. Yang pertama, tanda akhir zaman ini kata Nabi Muhammad SAW, yataqarabuz zaman. Makna yataqarabuz zaman, masa menjadi pendek. Sebenarnya kalau kita tengok zaman dulu dengan zaman sekarang, malam 12 jam, siang pun sama juga 12 jam. Tapi kenapa Nabi mengatakan yataqarabuz zaman? Jadi sebenarnya masa itu tidak berkurang, tidak bertambah. Dia tetap. Makna yataqarabuz zaman, banyak perkara yang membuat kita sibuk sehingga waktu begitu cepat berlalu. Semalam saya landing sampai Kuching, malam tadi di Kampung Buntal, pagi tadi Masjid India, petang tadi di SMK Agama, malam ni pula di Gedong, esok pagi dah balik ke KL, terus ke kampung halaman saya di Riau, Sumatera. Begitu cepat waktu berlalu. Baru saja puasa, dah masuk puasa Ramadan. Baru saja hari raya Aidil Adha, tak lama lagi pula kita. Maka dunia ni macam cepat betul berlalu. Zaman dulu orang masih sempat duduk-duduk pagi lepas sembahyang subuh, bercerita, pergi ke ladang, zuhur, asar, maghrib, lama terasa satu hari. Sekarang ni duduk kejap, habis waktu, masuk petang. Petang duduk sampai malam. Malam pun tak lama. Sebab apa? Sebab banyak yang melalaikan. Dulu satu televisyen, satu rumah, atau mungkin satu kampung. Sekarang ini satu bilik, satu bapa, satu ibu, satu anak. Sekarang ni orang duduk tapi waktu sudah habis. Facebook, Twitter, WhatsApp, grup-grup, lalu kemudian Instagram, banyak hal yang melalaikan. Alhamdulillah, mudah-mudahan malam ini waktu kita ini bernilai amal soleh insyaallah. Kalau kita tengok dalam Al-Quran, 6 kali Allah bersumpah demi waktu. Yang pertama waktu subuh, was-subhi idza tanaffas. Selepas itu waktu fajar, wal fajri walayalin ashri. Selepas itu waktu matahari naik, wad-duha. Selepas wad-duha masuk waktu siang, wan nahari idza tajalla. Selepas itu masuk waktu petang, wal asri innal insana lafi khusri. Selepas itu masuk waktu malam. Waktu malam 2 kali Allah bersumpah, wal laili idza yaghsha wal laili idza saja. Begitulah cepatnya waktu. Biasanya Allah Ta'ala bersumpah demi matahari, wasyamsi wa duhaha. Allah bersumpah demi bumi, wal ardi wa ma tahaha. Allah bersumpah demi bintang, wan najmi idza hawa. Makhluk yang besar, tapi Allah bersumpah demi waktu. Mengapa?
Kerana waktu inilah nanti yang akan ditanya Allah Subhanahu wa taala. Kita semua hafaz ayatnya. La tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Semua kita akan ditanya. Tapi soalan yang pertama bukan ditanya anak, istri, suami, bukan. Yang pertama kali nanti kita ditanya adalah waktu. Maka pertama kali ditanya nanti di padang mahsyar ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, kata Allah taala, an umrihi fima afnah. Umur, usia, hari, masa, bulan, pekan, tahun, waktu. Itulah yang akan ditanya. InsyaAllah semua waktu kita ini bernilai ibadah kalau kita sebut nama Allah. Saya melangkahkan kaki tadi dari Kucing sampai ke Gedong ini insyaAllah dengan menyebut nama Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Semua aktiviti yang kita buat itu kalau dia sebut atas nama Allah, maka semua waktu ini bernilai ibadah. Tak ada yang kosong. Tidur pun ibadah. Bila dia sebut nama Allah, bismika Allahumma ahya wa amut, makan pun ibadah. Ketika dia sebut nama Allah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Adapun dosa-dosa kita yang lampau yang lalu, mudah-mudahan Allah mengampunkan semua dosa kita yang lampau yang lalu insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sehingga nanti bila kita menghadap Allah Subhanahu wa taala ditanya tentang waktu, yataqarabuz zaman, waktu semakin dekat. 1447. Sekarang ni kita dah masuk 1447. Ini dah bulan Zulqa'dah. Lepas ni bulan Zulhijjah. Habis Zulhijjah masuk 1448. Kita sudah masuk 448 bulan Muharram. Begitulah waktu cepat berlalu. Tak lama selepas Muharram, Safar, Rabiul Awal, Maulid, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Isra' Mi'raj, Sya'ban, nisfu Sya'ban, Ramadan, dah masuk pula bulan puasa, nuzul Quran, Syawal, selepas Syawal masuk balik Zulqa'dah. Begitulah cepatnya waktu. Tapi saya yakin dan percaya semua waktu ini nanti segala yang dibagi Allah kepada kita semuanya bernilai amal-amal soleh. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya yang kedua, peringatan akhir zaman. Kata Nabi SAW yang kedua, kasratul haraj. Kasratu banyak, haraj perang. Memanglah dari dulu sudah ada perang. Perang antara kaum muslimin dengan kafir musyrik, perang Badar, perang Uhud, banyak. Tapi di akhir zaman ini semakin banyak. Sebelum ini kita mengenal ada namanya Arab Spring. Arab Spring ini bermula daripada Tunisia. Ada seorang yang membakar diri sebab susah nak mencari kerja. Dia stres, dia bunuh diri. Lalu kemudian bergembus kepada Libya, Muammar Gaddafi pun jatuh. Lalu kemudian ke Irak, Saddam Hussein pun tumbang. Lalu kemudian ke Yaman, Yaman pun pecah. Yaman Utara dikuasai oleh Syiah Houthi. Lalu kemudian pula sampai ke Mesir. Di Mesir jatuh Mursi, naik As-Sisi 2011. Lalu kemudian pula dunia terus puncanya sekarang ini ketika Donald Trump ingin menguasai Iran, lalu kemudian Iran melawan. Mudah-mudahan Allah menjaga negeri kita tetap aman, damai, selamat, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Maka dalam sembahyang jangan pernah lupa, Nabi pernah mengajarkan sahabat Nabi membaca doa kunut nazilah selama 1 bulan. Doa kunut itu terbagi kepada 3. Yang pertama kunut witir. Itu yang kita baca dalam mazhab Syafi'i, kunut witir malam 15 hingga akhir Ramadan. Yang kedua kunut subuh. Kunut subuh dalam mazhab Syafi'i dalam sembahyang subuh. Yang ketiga adalah kunut nazilah. Jadi kalau di masjid ada baca kunut, di antara doa yang dimintakan pada Allah, Allahumma dafa'anal ghala wal waba wal fahsya wal riba waz zina wal munkar. Jauhkan negeri kami, kampung kami, tempat kami mencari nafkah, tempat kami hidup dari malapetaka, bencana, musibah, zina, LGBT, perbuatan keji, perbuatan mungkar, peperangan.
karena memang itu fitnah akhir zaman yang luar biasa. Maka kalau kita tetap berpegang kepada tali Allah, masjid-masjid kita ramaikan dengan solat berjamaah, anak-anak kita nasihatkan untuk membaca Al-Quran, berzikir, menolak bala, bersedekah, menjaga anak yatim, fakir, miskin, maka itulah di antara yang menyebabkan dijaga Allah suatu negeri. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menurunkan azab selama ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dah tak ada. Nabi Muhammad sudah meninggal dunia, sudah 1447 tahun lampau. Kenapa Allah tidak turunkan azab? Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak menurunkan azab kalau mereka mau beristighfar. Jadi di antara yang menahan azab Allah tiada terjadinya peperangan, pertumpahan darah, itu diantaranya adalah istighfar. Sependek-pendek istighfar astaghfirullah, agak panjang astaghfirullahalazim, yang lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itulah maka tadi selepas sembahyang maghrib, sembahyang isya di Masjid Al-Kautsar, kita beristighfar, minta ampun. Istighfar bukan hanya setakat minta ampun segala dosa. Istighfar adalah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menurunkan azab selama masih mau beristighfar. Mudah-mudahan Allah bisa menjaga gedung ini, dijauhkan dari segala peperangan, dijauhkan dari segala masalah, diberikan Allah kebaikan, diturunkan Allah rahmat kepada kita semua insyaallah. Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul malam ni, sekelompok manusia berkumpul. Yadhkurun Allah, mereka berzikir mengingat Allah. Program kita malam ni tazkirah, tapi sebenarnya tazkirah itu zikir. Sebab dimulai dengan doa, dimulai dengan salam, dimulai dengan salawat, dimulai dengan alhamdulillah. Maka dia majlis kita ni sebenarnya majlis zikir. Walaupun majlis tazkirah, tapi yang saya bacakan ni ayat-ayat, yang saya bacakan ni hadis-hadis. Suara saya macam mana? Jelas? Alhamdulillah. Yang kita baca ni ayat-ayat Allah, yang saya sampaikan ni hadis-hadis Rasulullah. Maka majlis kita adalah majlis zikir. Kata Nabi, majtama'a qaumun, sekelompok manusia berkumpul. Yadhkurun Allah, mereka berzikir mengingat Allah. Nazalat alaihimus sakinah, turun sakinah, ketenangan ke dalam hati. Wasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Hafat bihimul malaikah, malaikat-malaikat turun membawakan rahmat kasih sayang Allah. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Dulu ketika Allah akan menciptakan manusia, malaikat ni komplain. Apa kata malaikat? Ataj'alu fiha, untuk apa engkau ciptakan mereka? Wa yufsidu fiha, mereka hanya akan membuat kerosakan, memotong kayu, membakar hutan, merosak alam, membunuh, berperang. Ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami bertasbih, kami mensucikan engkau ya Allah. Apa kata Allah Ta'ala menjawab? Inni a'lamu ma la ta'lamun, aku lebih tahu dan kamu tidak tahu. Rupa-rupanya itulah rahsia kenapa Allah ciptakan kita. Walaupun ada yang berperang, walaupun banyak yang membunuh, walaupun banyak yang buat dosa, tapi ada hamba Allah yang masih duduk bersimpuh berzikir, tegak mengucap nama Allah. Alladzina yadhkuruna Allah, orang-orang yang menyebut nama Allah qiyaman, yang tegak menyebut nama Allah. Wa qu'udan, yang duduk menyebut nama Allah. Wa ala junubihim, yang ada di hospital, yang ada di bilik ICU, yang ada di tempat-tempat rumah dalam keadaan sakit. Semoga keluarga, saudara, family yang ada sakit diangkat Allah penyakitnya, disehatkan insyaallah. Maka di majlis-majlis ilmu, disitulah diturunkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai hari ini perang ini belum berakhir lagi. Negeri yang besar, negara yang besar, dia akan mengambil negara yang kecil. Dia ingin menguasai dunia. Israel, mereka ingin membina sebuah negara yang disebut dengan Great Israelian. Great maknanya yang sangat besar, dari sungai Nil hingga ke sungai Efrat. Kalau kita tengok itu simbol Israel, di atas tu ada biru, di bawah tu ada garis biru. Biru yang ada di atas tu adalah sungai Nil di Afrika Utara, Mesir. Biru yang ada di bawah
itu adalah sungai Efrat. Di tengah ada bintang segi 6, itu adalah simbol kerajaan King David. Mereka sebenarnya ingin membuat suatu negara dari Afrika Utara, Mesir, hingga sampai ke Asia, sungai Efrat yang ada di Irak. Itulah yang ingin mereka kuasai. Mereka ingin membuat sebuah negeri yang besar, dan selain daripada Yahudi disebut dengan Ghaib. Ghaib adalah keledai tunggangan, dan mereka menantikan Mesias yang akan turun di akhir zaman menurut mereka, dan kita pun meyakini itu. Makanya sebelum salam kita minta supaya diselamatkan 5. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam, wa min adzabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Jadi kita pun sebenarnya, mereka meyakini sebagai Mesias, kita meyakininya sebagai Al-Masih Ad-Dajjal. Jadi kalau kita amalkan ini, kita baca di antaranya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca surah Al-Kahfi malam Jumat. Nah, ini sudah malam Isnin, malam Jumat yang lampau. Man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang membaca surat Al-Kahfi lepas maghrib, petang Jumat, malam Jumat, siang Jumat, maka semuanya kata Allah Ta'ala, adha'alahu min nur, diberikan Allah dia cahaya. Dengan cahaya itu dia boleh membezakan mana yang betul, mana yang salah, mana yang hak, mana yang batil, mana yang bengkok, mana yang lurus, mana hitam, mana putih. Kerana apa? Kerana Allah bagikan dia hidayah, bagikan dia pencerahan, bagikan dia cahaya, sehingga dia boleh menapaki jalan yang baik. Sebagaimana doa-doa kita kepada Allah 17 kali kita ulang sehari semalam. Ihdinas siratal mustaqim. Subuh, Allahumma hdina fiman hadait. Duduk antara dua sujud 8. Allahumma hdini wa'afini, Allahumma rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Sesungguhnya semua ini kita ingin minta supaya terselamatkan dari fitnah akhir zaman yang luar biasa. Berikutnya yang ketiga. Sampai berapa ini? Ustaz Abdul Somad tadi sampaikan yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Saya bagi tazkirah, dimaklumkan Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah pukul 9, selesai pukul 10. Di mana-mana saya bagi tazkirah 60 menit, kecuali di gedung. Lebih sikit, 62 menit. Yang ketiga kata Nabi, dibacakannya ayat innamal khamru. Ini yang ketiga nih, khamar. Zaman dulu khamar ini anggur, buah anggur dipijak-pijak, dihancurkan, ditapis dengan kain, dimasukkan dalam cawan, ditunggu selama seminggu, berbuih. Itulah dia namanya khamar. Tapi sekarang akhir zaman nih tidak hanya khamar, narkotik, sabu-sabu, banyak lagi alat yang dibuat oleh manusia. Zaman dulu orang ingin mabuk, dia makan buah kecubung. Orang ingin mabuk, dia isap shisha, hasis. Hasis ni adalah daripada daun ganja. Zaman dulu daun atau buah. Zaman sekarang ini daun, buah, cecair. Zaman dulu begitu. Tapi dengan zaman sekarang ini semakin banyak dari berbagai negara masuk, walaupun hukuman mati. Sesiapa saja yang membawa narkotika ini dihukum mati, ditembak. Saya menengok dengan mata saya ketika saya sedang berangkat haji ke Makkah Al-Mukarramah. Masa itu saya dari Maghribi, lalu kemudian saya pergi ke Masjid Qisas di Jeddah. Saya nak cari nomor telefon bimbit di Jeddah. Rupa-rupanya saya tengok di depan masjid ni ada bomba. Saya tengok pula ada ambulan. Rupa-rupanya mereka akan memancung kepala. 3 orang kepala dipancung. Pembawa narkotik ditangkap oleh polis di airport Jeddah, King Abdul Aziz Airport. Lalu kemudian didudukkan, dipancung kepalanya. Dipotong kepala yang pertama, dipotong kepala yang kedua, dipotong kepala yang ketiga, bersimbah darah. Setelah itu datang orang menyemburkan air, membersihkan darah-darah. Selepas itu dimasukkan jenazah ke dalam kereta, dibawa, dikuburkan. Begitulah hukuman. Tapi sungguh pun begitu, tetap juga tak ada orang berhenti. Orang tak ada takut sedikit pun. Kenapa? Karena fitnah akhir zaman. Allah jaga anak kita, Allah jaga gedung, Allah jaga
Sarawak, Allah jaga Malaysia, Allah jaga semua negeri-negeri kaum muslimin daripada musibah yang luar biasa ini. Ada satu tempat di Amerika dikirimkan videonya, manusia dah macam zombie. Jadi sebenarnya zombie itu bukan hantu, bukan setan, bukan jin, tapi orang yang terkena narkotik. Dia hidup bernyawa, dia bergerak, tapi fikiran sudah tak ada lagi. Jadi di situ manusia dah macam zombie. Dan sekarang kita tengok filem budak-budak pun ditunjukkan zombie ni dah merata-rata ke mana-mana. Begitu. Manakala kita sebut cerita zombie, kopi dan teh manis pun datang. Ini manusia sudah di akhir zaman ni mabuk, rosak pikiran. Islam ini datang untuk menjaga 5. Yang pertama, menjaga akal, itu maka khamar haram. Yang kedua, menjaga nyawa, itu maka tak boleh membunuh. Yang ketiga, menjaga agama, maka orang tak boleh merosakkan agama. Yang keempat, menjaga harta, maka tak boleh mencuri. Yang kelima, menjaga kehormatan harga diri, tak boleh merogol, maaf cakap, tak boleh merosakkan kehormatan manusia. Islam ni datang menjaga 5. Hifzuddin, menjaga agama, menjaga akal fikiran, maka tak boleh. Orang yang kena khamar, maka akal fikirannya rosak. Walaupun badan dia sehat, walaupun umur dia muda, tapi akal dia sudah dirosakkan. Segala yang ada di kepalanya ini sudah rosak. Tak boleh lagi membezakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang bengkok, mana yang lurus. Tak lagi dia dapat membedakan mana kawan, mana lawan. Ada seseorang, dia disuruh memilih antara 3: membunuh, berzina, atau minum khamar. Dia fikir-fikir, kalau membunuh ni dosanya besar, jangan membunuh. Oh, kalau begitu berzina. Berzina ni pun dosanya besar, merosakkan orang, lahir anak haram, mohon maaf, na'udzubillah. Yang paling ringan adalah minum khamar. Maka dia cuba minum khamar. Begitu dia minum khamar, akalnya hilang. Selepas itu dia berzina, mohon maaf, selepas berzina datang rasa takut sebab ada yang menengok, dia pun membunuh. Kunci segala dosa adalah khamar. Maka kata Nabi SAW, dia bacakan ayat ini, innamal khamru. Maka malam ini yang kita kajikan, yang pertama, yataqarrabuz zaman, waktu semakin mendekat, waktu makin pendek. Yang kedua adalah kasratul haraj, banyak peperangan. Yang ketiga adalah khamar. Yang keempat, innamal khamru wal maisir, judi. Zaman dulu judi ini, orang kalau nak membeli kain, dia ambil batu, dia lemparkan batu. Saya beli kain, mana kain yang kena batu itulah yang saya bayar. Dia ambil batu, dia lemparkan pada kain. Maka Allah haramkan jual beli begini, karena kalau yang dia lempar kain yang elok, yang rugi yang penjual. Sebab dia bayar murah, kain elok dapat. Kalau dia lempar kain, dapat kain belacu, yang untung yang menjual. Sebab dia bayar sama dengan harga kain sutra. Maka Islam melarang judi. Maka dalam Islam dilarang. Zaman dulu orang kalau ingin main judi, dia mesti pergi ke satu tempat untuk berjudi. Dia mesti ada berdua bertiga berjudi. Sekarang tak perlu lagi. Dia ambil handphone, dia buka judi online. Zaman dulu dia mesti pinjam duit orang untuk modal judi. Sekarang tak perlu pinjam. Dia buka handphone, minjam online. Dah dapat duit untuk buat apa? Untuk buat maksiat, semuanya online. Judinya online, beli khamar dengan online, mabuk online, game online, tapi nerakanya offline. Jadi kalau kita selamatkan anak-anak kita, sebagai seorang ayah, sebagai seorang bapa, dia akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, ku anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, dan keluargamu, istri, anak, nara. Saya sebagai seorang yang belajar agama, menyampaikan ayat-ayat, saya berterima kasih kepada Datuk, kepada Datin, kepada YB yang sudah memberikan kesempatan untuk menyampaikan. Sebab nanti saya akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Innal insan, semua manusia ni lafi khusri, rugi. Yang untung siapa? Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman, wa amilus solihati, dan beramal soleh. Dalam Islam, orang tidak hanya masuk surga kerana amalnya sendiri,
Orang Islam tak boleh masuk surga bersendirian. Dia mesti mengajak orang lain. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Jadi malam ini wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kalau ada tuan-puan yang tak boleh bercakap, tak hafaz ayat, tak boleh menyampaikan tazkirah, tak perlu. Kita duduk dengar baik-baik, kita boleh share. Apa yang saya sampaikan malam ini, insya-Allah ada 7 yang ingin saya sampaikan. Kalau boleh diingat-ingat. Kalau tak boleh ingat, share saja videonya. Insya-Allah akan diupload di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Pahalanya sama, tapi dengan mendengarkan dengan baik, diingat dengan baik, diamalkan dengan baik. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Yataqarabuz zaman. Waktu semakin dekat, banyak yang menyibukkan kita. Kasratul haraj, banyak perang. Innamal khamru, khamar, wal maisir, judi. Yang kelima, wal ansab. Wal ansab, menyembelih binatang. Disembelih kambing, tapi bukan atas nama Allah. Disembelih kambing untuk berhala, haram dimakan. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, kerana dia disembelih bukan atas nama Allah Subhanahu wa taala. Tak lama lagi kita akan menyembelih kambing. Ajaran Islam sama dengan ajaran orang dulu sebelum Islam. Zaman dulu ada orang menyembelih dan dia juga menyembelih, memotong. Oh, beza. Zaman dulu disembelih itu untuk dibagikan kepada jin. Jin-jin yang ada tu dibagi dia kepala kambing, dibagi dia darah. Sedangkan dalam Islam kita menyembelihnya atas nama Allah. Nanti tak lama lagi Zulhijjah kita akan sembelih kambing, kerbau, lembu, unta, menyebut nama Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita semua diberikan rezeki supaya boleh berkurban tahun ini, insya-Allah. Adapun orang-orang yang menyembelih kepada selain Allah, haram dimakan dagingnya. Dan yang menyembelih itu adalah, dan hari ini kalau kita tengok di dunia, masih ada lagi di zaman ini orang menyembelih bukan atas nama Allah Subhanahu wa taala. Maka ini perbuatan batil. Man ra'a minkum munkaran, sesiapa di antara kamu yang menengok kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robahlah dengan tangan. Fa illam yastati' fa bi lisanihi, kalau tak sanggup dengan lisan. Fa illam yastati' fa bi qalbi, kalau tak mampu maka dengan hati. Wa dzalika at'aful iman, itulah dia selemah-lemah iman. Berikutnya yang ke 6. Yang ke berapa? Yang ke 6. Yang ke 6 ke yang ke 5? Yang ke 6. Yang ke 6 adalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bacakan ayat ini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Azlam itu anak panah. Orang kalau memanah itu ada panah. Panah itu kalau dia belum dibagi bulu ayam, di pangkal panah itu ada bulu ayam. Kalau yang belum dibagi bulu ayam namanya azlam. Biasanya 3 batang. Nanti bila dia nak pergi, dia guncang. Bila dia nak pergi, pergi atau tak pergi. Bila dia guncang, dia ambil, jangan pergi. Dia tak pergi. Bila dia ambil, dia guncang, pergilah. Dia pergi. Bila dia ambil, dia tengok kosong, guncang sekali lagi. Dalam Islam ni tak boleh. Jadi kalau kita nak ada bisnes, kita jangan ambil anak panah kita guncang. Zaman sekarang mungkin dia tidak guna anak panah, tapi dia ambil kertas, dia tulis-tulis, lepas tu dia guncang-guncang. Jangan sampai urusan kita serahkan pada anak panah, kita serahkan pada kertas. Maka kita diajarkan istikharah. Usolli sunnatal istikharah raka'ataini lillahi ta'ala. Kalau ini baik untuk hidup saya, baik untuk dunia saya, baik untuk akhirat saya, maka berikanlah kemudahan ya Allah. Begitu. Zaman dulu semuanya guna anak panah. Sampai-sampai jodoh pun begitu juga. Dia tulis nama 3, mana yang ambil, itulah. Nanti bila ditanya kenapa awak nikah dengan dia, inilah kerana anak panah. Na'udzubillah. Kita menikah karena kita cinta, menikah karena suka, menikah karena memang ini akan menjadi keluarga kita sakinah, mawaddah warahmah. Begitulah yang diajarkan Islam. Islam ini tidak menggantungkan nasibnya pada burung, tidak menggantungkan nasibnya pada pokok kayu. Kalau yang dengan anak panah namanya azlam. Ada satu lagi dengan burung namanya tatoyur. Bahasa Arabnya burung toir. Sedangkan burung yang hinggap di pokok kayu dipercaya tatoyur. Dia ambil batu, dia lempar burung. Kalau burung ini terbang ke kiri, ini saya pergi. Kalau burung ini terbang ke kanan, saya tidak akan pergi. Kanan Syam,
kiri Yaman. Jadi kalau dia tegak, burung ini terbang ke arah Yaman. Yaman artinya beruntung. Burung ini terbang ke arah Syum, tak baik, sial. Maka kalau dia terbang ke arah Yaman, saya pergi. Orang yang percaya kepada burung, man tatayyara falaysa minna. Siapa yang percaya, dia gantungkan nasibnya kepada burung, falaysa minna, maka dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira cakap yang saya sampaikan ini boleh difaham? Alhamdulillah, sebab saya tengok diam. Orang yang diam ni dua kemungkinan. Pertama faham, kedua mengantuk. Alhamdulillah, semuanya insya-Allah sihat wal afiat. Mohon maaf bila mata saya agak begini sebab silau, kerana lampu ni terang. Tapi bukan saya nak suruh padam, tak, tetap terang. Kenapa kalau Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah mesti ada lampu terang 3 kiri 3 kanan, supaya muka saya nampak glowing. Nanti bila orang tonton dia tengok, di mana ni? Ni di gedung. Nampaknya gelap di sana. Jadi bila mata saya agak begini, saya mohon maaf. Saya tak sakit mata. Insya-Allah kita sihat wal afiat. Jadi yang ke-6 adalah jangan menggantungkan nasib pada burung, jangan menggantungkan nasib pada anak panah. Adakah orang zaman sekarang masih menggantungkan nasib pada burung, pada anak panah? Tak ada. Tak ada lagi orang ambil batu dia lempar burung, tak ada. Tak ada lagi orang menggantungkan nasib pada anak panah, tak ada. Tapi bila dia bisnes, deal or no deal, pergi atau tak pergi, dia akan buka laptop, dia tanya pada www.bomoh.com. Dia akan bertanya kepada orang, yang orang itu akan bertanya kepada jin. Ada satu surah dalam Al-Quran juzuk 29, namanya surah Al-Jin. Dalam surah Al-Jin itu dikatakan ya'udzuuna birijalim minal jinni. Ada sekelompok manusia meminta perlindungan kepada jin, berkawan dengan jin, bersahabat dengan jin, meminta kepada makhluk yang lain. Sedangkan kita meminta kepada Allah. Dalam sembahyang kita katakan 17 kali sehari semalam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Man atakahinan, siapa yang datang kepada bomoh, fasaddaqahu, dia percaya, falam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah, tak diterima sembahyangnya 40 hari 40 malam. Man ata'arrafan, siapa yang datang kepada bomoh, fasaddaqahu, dia percaya, falam tuqbal lahu salatun, tidak diterima, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, maka dia termasuk tergolong orang yang sudah kafir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pernah melakukan ini, percaya kepada burung terbang, percaya kepada suara burung, percaya kepada ramalan, percaya kepada bomoh, maka kita bertaubat, minta ampun kepada Allah. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah tidak mengampunkan dosa-dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah mengampunkan dosa kepada selain itu. Mudah-mudahan Allah menerima taubat kita. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah, taubatan nasuha, taubat yang sebenar-benar taubat. Last sekali, yang ketujuh. Yang ketujuh adalah, itulah yang kita baca dalam setiap kita sembahyang di ujung. Tasyahud itu sebenarnya bacaan tasyahud pendek saja. Yang pertama, tasyahud itu 4 diserahkan pada Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, 4. Selepas itu mengucapkan salam kepada Rasulullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selepas itu mengucapkan salam kepada semua makhluk. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Selepas itu syahadat 2. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Selepas itu selawat. Orang yang tidak berselawat pada tasyahud akhir batal salat menurut mazhab Syafi'i. Sependek-pendek selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Seelok-elok selawat, selawat Ibrahimiyah yang ada Ibrahimnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Cukup. Kalau dia nak salam, sah. Tapi seelok-eloknya dia tambah doa. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yang hafaz alhamdulillah, yang belum hafaz segera hafaz.
Yang tak hafaz, ulang hafaz balik. Yang tak hafaz dah cuba-cuba, innalillah. Sebelum salam minta 5. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Sebelum salam tutup satu kali lagi. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Barulah dia ucapkan salam. Yang saya nak bahaskan yang kelima tadi. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dajjal ada cincin emas. Cincin emas disebut dengan khatim zahab. Khatim cincin zahab emas. Tapi kalau cincin besi disepuh dengan emas. Selepas dipakai 2-3 hari berubah warnanya, maka disebut dengan khatim mudajjal. Khatim mudajjal maknanya bukan cincin dajjal, maknanya cincin yang tidak original, cincin yang palsu. Ada mangkuk dari emas. Mangkuk dari emas bahasa Arabnya wi'a zahab. Wi'a mangkuk bejana emas. Rupanya mangkuk ni bukan dari emas, dia dari tembaga, tapi dicelup dengan emas. Orang sangka emas, dia beli, dia bawa balik ke rumah. Selepas pakai 2-3 hari berubah warnanya, maka maknanya wi'a mudajjal. Jadi makna dajjal adalah yang palsu. Kenapa ada al-masih dajjal? Sebab ada al-masih yang original. Nanti sampai di akhir zaman, orang tak boleh lagi membezakan mana al-masih dajjal, mana al-masih yang original. Sebab bentuknya sama. Ketika dia tunjuk langit, ya sama imtiri, wahai langit turunkan hujan, turun hujan. Dia tunjuk bumi, ya ardi umbuti, wahai tanah tumbuhkan tanaman, tumbuh tanaman. Ada mayat mati, dia tunjuk, ya mayat qum, wahai mayat tegak berdiri, dia boleh tegak berdiri. Dan di akhir zaman ni kalau kita tengok, orang tak lagi boleh membezakan mana yang hak, mana yang hoax. Antara hak dengan hoax tak lagi boleh membezakan. Sudah ada 3 orang datang ke rumah saya. 3 orang datang ke rumah saya. Yang satu doktor, yang satu lagi ustaz, yang satu lagi jamaah. Ketiga-tiganya ingin membeli obat kuat. Ustaz, adakah obat yang ustaz jual tu kami nak beli? Kata saya tak pernah jual ubat. Dia tunjukkan videonya. Nah, ini videonya. Ini AI. Ini AI ini namanya Abdus Somad Dajjal. Yang Abdus Somad yang original, ini dia orang. Sedangkan yang ini takkan ini bukan Ustaz Abdus Somad. Coba tengok orang yang mengaji dengan saya, kata saya, orang yang pernah jumpa pasti dia boleh membezakan ini bukan Ustaz Abdul Somad. Kenapa? Karena saya tak pernah mengatakan kata-kata itu. Di akhir zaman orang tak boleh membezakan mana yang betul. Maka jangan belajar kepada AI. AI hanya boleh mengumpulkan informasi. Informasi tentang ayat AI tahu, tentang hadis dia tahu. Tapi kalau kita bertanya hukum hakam, kita mesti bertanya kepada ulama. Saya tidak mengatakan AI ini dajjal. Saya pun masih guna AI juga. Tapi saya ingin mengatakan bahawa di akhir zaman orang tak boleh membezakan lagi, sebab terkabur, tersamar dia. Tapi kalau dia belajar, dia mengaji, itulah pentingnya kita mengaji ke surau, ke masjid, bawa anak-anak solat berjamaah. Kenapa di Gedong tidak dibuat tazkirah di masjid? Malam tadi di Kampung Buntal dibuat di Masjid Darul Muttaqin. Pagi tadi di Kuching dibuat di Masjid India. Kenapa malam ni di Gedong tak dibuat di masjid? Karena di Gedong orangnya ramai. Kalau orang ramai macam ini masuk ke masjid, meletup masjid. Mudah-mudahan yang sembahyang esok subuh juga sebanyak ini, insyaAllah. Dilembutkan hati dengan solawat, diselamatkan dengan bersolawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya
Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Itu salah satu amalan untuk selamat dari Dajjal. Baca surat Al-Kahfi malam Jumat, the best, paling elok. Menghafal 10 ayat, 10 ayat awal Al-Kahfi, 10 ayat ujung Al-Kahfi, elok. Bersolawat, connecting hubungan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang mengajarkan zikir la ilaha illallah, elok. Nabi mengatakan afdhalu dzikri la ilaha illallah. Tapi solawat jangan sampai putus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Orang-orang tua dulu bila dia bagi ubat, dia baca selawat. Bila dia nak memasak, dia baca selawat. Sampai membilas kain, dia siram pun dia baca selawat. Sampai ketika dia membasuh daging yang nak dimasak pun berselawat. Mengajarkan anak supaya demamnya turun pun dengan banyak selawat. Kenapa? Karena kita sedang terhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami berselawat tak boleh menyanyi-nyanyi seperti Ustaz Samad. Tak usah berselawat menyanyi. Selawat biasa saja. Sependek-pendek selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah berikan dia 10 kebaikan. Wa huttan anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan. Tadi kami sampai azan maghrib. Manakala azan maghrib tadi kami sampai, kami sembahyang maghrib, lepas itu rehat sekejap, lepas itu saya dengar solawat yang dilantungkan oleh grup hadrah. Kenapa belia-belia kita bersorban? Sebab bersorban adalah sunnah, kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersorban. Kenapa mereka gunakan jubah? Kerana jubah adalah sunnah, kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjubah. Jadi kalau ingin ikut sunnah Nabi, guna sorban, guna jubah. Kalau belum mampu, jangan olok, jangan ejek. Kenapa mereka bersorban? Karena anak-anak belia kita di pondok tahfiz Quran, mereka menghafaz Quran. Jadi kalau di dalam kepalanya ada 30 juzuk, diikat dengan Al-Quran, diikat dengan sorban. Jadi kalau diikat dengan sorban, itu di kepalanya 30 juzuk. Kalau pakai kepiah macam ini dalam kepalanya juz 30. Jadilah daripada tak ada sama sekali. Anak-anak kita dididik dengan agama yang baik, akidahnya benar, ibadah ke masjid, jauh dari khamar, selamat dari dajjal. InsyaAllah sesuai dengan tajuk kita malam ini, peringatan akhir zaman, persiapkanlah dirimu. 7 yang saya sampaikan tadi, kalau kita amalkan dari ayat Quran, dari sunnah Nabi, InsyaAllah Allah akan menjaga kita. Kira-kira yang 7 tadi boleh diingat? Insya Allah pukul 10. Tadi saya mula pukul 9, sekarang dah pukul 10. Rupa-rupanya kalau kita bagi tazkirah di tempat orang-orang yang hatinya terbuka, dapat hidayah, apa yang kita sampaikan itu terasa cepat berlalu. Mudah-mudahan setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap waktu, setiap malam, setiap hari yang diberikan Allah pada kita, nafas yang kita hembus, kedipan mata, bisikan telinga, langkah kaki, hayunan tangan, tenaga, semuanya bernilai amal soleh hendaknya insyaAllah. Silap, khilaf, salah, dosa diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Macam duduk di tepi sungai. Ini kita rumah, ini ada sungai. Lalu kemudian kita mandi sehari 5 kali. Subuh mandi, zuhur mandi, asar mandi, maghrib mandi, isya mandi, tahajud mandi, doa mandi. Kata Nabi, kalau kamu ada rumah tepi sungai, ada sungai, kamu mandi 1 hari 5 kali, masih adakah daki di badan kamu? Kata sahabat, tak ada, bersih. Begitulah kita bersih menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dosa kepada Allah, tapi dosa kepada manusia kita mesti minta maaf, kita mesti minta ampun, kita mesti membayar kalau kita ada hutang. Kalau ada benda yang kita pinjam, kita balikkan. Sebab ada orang yang masuk neraka bukan kerana berzina, masuk neraka bukan kerana judi, masuk neraka bukan kerana khamar, masuk neraka karena zalim, aniaya kepada jiran, tetangga, kepada kawan, pada sahabat. Ya'ti yaumal qiyamah, dia datang pada hari kiamat, bisolatin, sembayangnya banyak, wasiyamin, puasanya banyak, wahajin, hajinya banyak,
tapi rupa-rupanya qad syatama haza, lidahnya kasar, cakapnya menyakiti hati. Saya selama 1 jam ini banyak juga cakap saya menyinggung perasaan. Sudikah maukah Tuan Puan memaafkan saya? Alhamdulillah, lebih baik minta maaf di gedung daripada minta maaf di akhirat. Belum tentu kita jumpa. InsyaAllah kita kalaupun berjumpa di akhirat, kita jumpa di surga Jannatul Firdaus insyaAllah. Itu yang boleh saya sampaikan. 7 peringatan akhir zaman kita amalkan, Allah selamatkan kita. Tak kita amalkan, azab tidak datang pada satu orang. Kalau ada yang minum khamar, berjudi, berzina, azab tidak datang ke rumah dia saja, semuanya akan terkena azab. La ta'muruna bil ma'ruf, ajak orang buat baik, wala tanhauna 'anil munkar, larang orang buat mungkar. La yushikanna ya ba'athallahu 'alaikum iqaban, kalau tidak dilakukan dikhawatirkan akan diturunkan Allah azab. Thumma tad'unahu, kamu berdoa kepada Allah, fala yustajabu lakum, doa tak dikabulkan karena tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Itu yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk yang bertanya, silakan. Dan selain itu kita berharap penonton kita mengikuti sesi waris dengan kita akan bergambar dari atas sana untuk menggambarkan tuan-tuan dan perempuan bersama dengan bersama kita pada malam ini. Kalau dari segi ini ada yang atau yang sempat tidak bergambar, bersama-sama untuk sama. Ibu saya silakan pada kita. Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Sarawak sekarang ni begitu pesat membangun di bawah kepemimpinan Premier Abang Ju. Gedong juga menerima impak yang sama dengan pembangunan yang sedang giat dan bakal dijalankan. Dengan daerah yang bakal membangun pesat serta kemodernan akan datang, sudah tentunya tak lari dari masalah-masalah seperti rogol judi online, dadah, pil, lumba haram, curi sawit, mabuk dan sebagainya. Jadi bagaimana harus mendepani masalah tersebut, terutama Gen Z dan Gen Alpha sekarang? Dan sebagai ibu bapa, apa peran yang perlu mereka ambil untuk mendidik anak-anak mereka supaya anak-anak dengar kata-kata? Kalau negara ada sultan, ada raja, ada presiden, maka di rumah yang berkuasa adalah bapa, lelaki. Ar-rijal, lelaki. Qawwamuna 'alan nisa, lelaki yang akan memimpin perempuan, anak-anak. Satu langkah kaki lelaki di surga, tapi kalau rambut istri anak perempuan nampak, sebelah kaki dia masuk di neraka. Lelaki yang rajin baca Quran, sembahyang tak tinggal, berzikir, tak putus berselawat, tapi dia diam anaknya guna khamar, diam istrinya berjudi, diam anaknya buat dosa. As-sakitu 'anil haq syaitan akhras, kata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq. Orang yang diam menengok kemungkaran, dia adalah setan yang bisu. Pertama ayah, yang kedua emak. Emak jangan diam, emak mesti bercakap. Selama emaknya masih bertanya, engkau jalan dengan siapa, balik pukul berapa, duit engkau guna ke mana, maka insya Allah dunia masih aman. Tapi kalau emaknya dah diam saja, ayah pun diam, Tuan Haji anaknya guna khamar, ikhlaskan pada Allah. Ini dunia sudah kiamat. Polis yang diberi Allah Subhanahu wa taala amanah, tentera, semua kaki tangan kerajaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala amanah. Semua kita ini diberi Allah taala amanah. Saya diberi Allah taala amanah untuk diberikan pelajaran-pelajaran. Selepas itu saya mesti menyampaikan amanah, menyampaikan. Orang yang tidak menunaikan amanah, dia akan dituntut di hadapan Allah. Lawan daripada amanah adalah khianah. Kita gunakan semua, insya-Allah Allah selamatkan anak-anak kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Sekarang dah tahun 2026, zaman pendigitalan, digital, Facebook, WhatsApp, Instagram dan sebagainya. Semua maklumat boleh didapat dengan ujung jari. Apa yang baik ataupun yang tak baik,
Jadi soalannya, mengapa medsos ini perlu wujud? Kerana dengan adanya medsos ini boleh merosakkan akidah dan akhlak remaja muslim. Kalau ada orang mengatakan TikTok itu jahat karena dia menengok yang jahat-jahat. Jamaah di gedung kenal dengan Ustaz Abdul Somad melalui TikTok. Maka kita lumba-lumba, kita isi TikTok itu dengan solawat, kita isi TikTok itu dengan tazkirah. Tazkirah Ustaz Abdul Somad 1 jam, potong 1 minit, masukkan ke dalam. 10 orang share. Kalau kita diam, TikTok, Instagram, YouTube, dia macam pisau. Pisau kalau kita potongkan ke ayam, halal. Tapi kalau kita potongkan ke leher, mati. Maka Instagram juga. Kalau ada orang mengatakan ini YouTube ni punya Yahudi, memanglah betul dia punya alat. Tapi jamaah kenal Ustaz dengan YouTube. Banyak yang boleh kita ambil manfaat dari YouTube. Macam mana kita nak menjaga akidah melalui tazkirah. Saya di beberapa tempat tak boleh masuk, tapi orang boleh dengar tazkirah melalui YouTube. Jadi balik kepada diri kita masing-masing. Kitalah yang mengendalikan YouTube itu. Kalau balik, baik kita tengok. Yang tak baik, kita buang. Membaca pun sama. Zaman dulu ada suku yang mengharamkan membaca. Membaca tak boleh. Karena kalau dia membaca, nanti dia akan membaca yang tak baik. Sama juga dengan menulis. Menulis pun juga sama. Karena dia adalah alat. Maka sosial media itu adalah alat. Kitalah yang mengendalikan diri kita sendiri. Sampai hari ini ulama menghukumi sosial media sebagai alat. Hukum alat adalah macam mana tujuannya. Kalau dipakai untuk yang tak baik, dia menjadi haram. Tapi kalau dipakai untuk yang baik, maka insya Allah dia menjadi baik. Ada petuah tak bagaimana nak istiqomah dalam mengerjakan sembahyang dan pergi ke surau? Ustaz Somad ada petuah tak supaya istiqomah sembahyang dan pergi ke surau? Saya jumpa dengan jamaah, ada jamaah pengajian. Saya tengok telinga dia ada berlubang. Maknanya dulu dia guna apa? Subang. Saya tanya, awak ni nampaknya dulu ada guna subang. Ya Ustaz Somad, saya ni dulu jahat. Saya minum khamar, saya guna sabu-sabu, saya mencuri. Macam mana awak bertaubat? Masa tu ada orang meninggal. Saya tengok. Lepas tu saya tengok tepi kubur. Masa saya tengok tepi kubur, macam ada orang yang dorong saya dari belakang. Saya pun masuk ke dalam memegang. Selepas itulah saya bertaubat. Jadi petuah kita ambil ajalah petuah dia. Jadi siapa yang tak sembahyang, siapa yang tak istiqamah, nanti bila ada orang meninggal, cuba masuk ke dalam. Saya pergi ke pondok pesantren. Kiai ini sahabat saya. Di tepi lapangan padang bola sepak, ada dia buat lubang. Saya tanya, Kiai ini lubang apa nih? Kata dia, budak-budak yang tak sembahyang saya masukkan ke dalam. Macam mana? Alhamdulillah sembahyang. Jadi kalau puan ada suami yang tak sembahyang, nanti saya bawakan ke situ. Nah, ini dah guna. Saya print gambar 20 inch, kasih frame. Nanti kalau puan tuan datang ke Riau, saya tunjukkan gambarnya. Saya sedang duduk di tepi kubur. Saya sedang baca talqin kubur. Ini ada orang meninggal, saya baca talqin. Idza ja'akal malakani, kalau datang malaikat mungkar nakir bertanya kepada engkau, man rabbuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, man imamuka, man ikhwanuka, jawablah Allah. Itu masa saya bacakan talqin ni, ada orang ambil gambar belakang, dia kirim ke handphone saya. Saya minta print gambar, bagi frame, saya letakkan di dinding. Saya buat di situ, hai Abdul Somad, hanya amal sajalah yang akan menolong engkau. Jadi saya pun untuk membuat diri saya istiqamah, kadang orang tak nasihatkan saya. Saya datang kepada Habib, saya datang kepada Ustaz, Tuan Guru, bagilah saya nasihat. Mereka tak bagi saya nasihat. Yang menasihati saya adalah liang lahat, liang kubur. Dulu
Di handphone saya pun saya pasang gambar liang lahat. Jadi kalau saya lupa, saya tengok liang lahat, saya ingat. Tapi sekarang dah saya ubah. Sebab pernah satu malam pukul 2 saya drive balik ke rumah, saya tengok, saya takut sendiri. Tapi eloklah mengingatkan. Ini diambil dari ayat Al-Quran. Alhaakumut takasur hatta zurtumul. Kata mak saya, kau nanti ingat mati sehari 5 kali. Kalau kau ingat mati sehari 5 kali. Berzikir itu ingat seakan-akan kita dimandikan. Berzikir itu kita ingat nanti jenazah kita dimandikan. Kita pejam mata bayangkan jenazah kita dimandikan. Jenazah kita dipakaikan kafan. Jenazah kita diletakkan. Jenazah kita dimasukkan tanah. Namanya Rabitatul Qabr. Dalam tariqah Naqsyabandiyah, Rabitatul Qabr, mengikatkan hati dengan kubur. Ingatkan bahawa kita akan mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Last sekali, betul ke kalau kita solat kat rumah pahala dia 1, tapi kalau kat masjid 27? Itu bukan kata ustaz, itu hadis Nabi. Salatul jamaati, solat berjamaah, tafdulu salat al-fadhi, lebih utama daripada solat bersendirian, bisa 27 darajah, 27 darjah. Jadi kalau kita sembahyang sendiri 1, di masjid 27, Masjidil Haram 100.000, di Makkah 1.000, di Madinah 1.000, di Makkah 100.000, di Madinah 1.000, Masjidil Aqsa 500. Sebab saya 1 tu, betul ke kalau solat kat rumah 1, kalau kat masjid 27? Sebab saya rasa yang 1 tu pun lebih eksklusif. Sembahyang ni bukan rasa-rasa. Karena kalau rasa-rasa, nanti bila kita tanya, masjid, rumah, tak sembahyang, mana yang eksklusif? Kata yang tak sembahyang. Saya rasa tak sembahyang lebih eksklusif. Kita beramal ini ikut dalil, ikut Quran, ikut hadis, ikut ulama. Sebab kita bukan ulama, maka kita ikut ulama. Tiga pesan Nabi. Taraktu fikum amraini, saya tinggalkan kamu 2. In tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitab Allah, Al-Quran, wa sunnati, dan sunnah Rasulullah. Pegang yang 2. Yang ketiga, al-ulama warathatul anbiya, ulama pewaris para nabi. Kalau kata ulama sembahyang ke masjid, tumbuhkan rasa, jangan ikutkan rasa hati kalau dia bercanggah dengan Al-Quran dan sunnah. Kalau ada orang rasa sendiri tenang, lama-lama nanti rasa tak sembahyang tenang, nanti lama-lama di bawah pokok kayu tenang, akhirnya mati dalam kesesatan. Sembahyang ke masjid, sembahyang berjamaah, sembahyang ikut para ulama, insya-Allah Allah selamatkan kita tersesat daripada yang tidak benar menurut Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Kita tutup dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, dan majelis lengkapkan pengerjaan yang terima kasih.